Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái indi Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái indi bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái indi comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyedde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor otonolla kissú haz goríyum buli acá gorir. Dhoilla bodhoilla fitnat falaiyore, añárare añára komzur óiyore, komzur boniyore, añára aijja de asé nizor bafor dinna zominore cúri, nizor addada baddada bainere mosjid madarasare cúri, nizor addada baddada ejjide koborore cúriyore. Aijja 8, 9 bosór foijjonto Bangalor refugee camp or tole tole añára demakore no kúliyore fori táikki de, añárare Allah taala ki laanot ókkol dedde hoón né. Ahán nasún bóle atte lul ói zagói. Refugee camp ot ki gura bura. Hoto dhoilla nazu niyamot ókkol Allah taala tuáñrare dedde hoón né. Kiyólla? Demakore no kúlodde tolla. Sirif moot Arkanor zobinor modde lori zaile héçe óde héen tháro tuáñra. Te hétolla tuáñrar uore Allaye ebbe sok dahá, sok dahá dhoilla bodhoilla de asé. Allar gozob ókkol tuáñrar uore de asé muhaiya óiya edde hoón né. Hoto dhoilla muzul óile tuáñrar uore de asé óiya eri hán soóna. Kiyólla? Tuáñra de asé laanotullahil alal kazirin boni giyói de aññí edde héçe. Tuáñra buli hotá no. Aijja ziín moitte dhoóñra, ziín mootor baade hámica dukkór ar azabot tákibo. Honó hálot maf noóibo, kafer. Híine aijja tuáñr bafor dinna zobin, aijja tuáñr bafor dinna koborstánore de asé tarár kondhúlot. Tuáñr ebadot góror modde ze kúdaye duniya dujáhan banaiyé, hé kúdar góror modde tará de asé córab far, dúl bazna gorér. Aijja tuñí eçé refugee camp or modde kamiyabilla tundún tundún gorór. Hé? Madarasa sibi dóri boi táikki, eskul sibi dóri boi táikki, báiyain bidec asé, híinor acá loiyóre soli zargói, héntu kessú loi loiyóre, endilla goríyóre añára din háçair. Te hétolla Allah taalaye añárar uore de asé ki diyé? Thaime thaime muzu ókkol loi loiyóre de asé héçe Allar gozob ókkol de. Dekó to, hánnasún théng lul ói zargói, hánnasún dhoilla bodhoilla biyaram, hánnasún noóile honókkan oijja óiyóre de asé añárar uore e dukkór azabor zindigi. Kiyólla? Añárare to decór modde añdá banai raikkíl. Añárar di añárare dhoilla bodhoilla goríyóre de asé, héilla gorí raikkíl. Duniyar nazu niyamotottú mahárum accílam. Yar refugee tole aiyóre duniyaye endad der. Honókiyólla honókiyottú honó báfa noforer. Honó woijá nai de hítiye soli farer. Honó dhoilla foranottu baser. Zaáde tháñ loiyóre. Aijja tuáñra, añára, bizurinna háñci duare zai zai, refugee camp or modde Free Fire kélai kélai, dhoilla bodhoilla de asé, cámiyar dóra notta fuainna zair, bol kélar dir, madarasa sibi dóri boi táikki, eskul sibi dóri boi táikki, hé, añárare Allaye Islam banaiyé de Allar zate pakor powerore daháibolla Yuhudi ókkolore. Te añára híinore nogorír, Allaye hoódde, tuáñrare aññí honó hálot mor cúri nodiyum. Hétolla tuáñrar uore awa héndilla de asé, dekór. Hud dekór noni, hoto dhoilla nazu niyamot ókkol Allaye tuáñrare der. Héndilla aró faiba. Keén goríyore de asé añára aijja. Hé, aijja furaiya Ruáingga. Honókiyóre síra goríyore honó honó zagar modde nonizargói. Óliyo nóliyo urar modde, arailor modde sóol gorí raikké, fán gorí raikké. Aijja añára tarforeyó de asé héçe. Hé, hoto dhoilla tundún tundún gorí solir. Kamiyabilla. Tuañgor óibolla. Fuzí ainnore de asé, ayaci goráibolla, añctú aitta tel falot tole. Kamiyab ó kamiyab. Hétolla Allaye tuáñrare, añárare honó hálotor modde de asé, cánti nodibó. Kiyólla añára laanotullahil alal kazirin boni giyói de, ki moloi, ki mastor, ki muhaddes, ki falana, ki dosta. Añárattún ehón añçú edde nagi foijjonto zaga ziyán asé, híyan loi duadi gorá foredde. Añára ya añçú edde nagi foijjonto zaga ziyán asé, híyanor hoororé façiyóre fori matát didde. Ziíne modorásar modé fonná forór, háraf hoilé hoi farór, osubida nái. Ziíne eskul sibi dóri boói táikkos, tuáñra añárar maáre boinoré 1942 lóti zulúm gorí gorí, zulúm gorí gorí, nafti háiya hosara muk ókkolé añárar bedórinna háñce dúare goijjé de goijjé. Aijja añára de asé modorásar sibi dóri boói táikki, eskul sibi dóri boói táikki, dhaktori gorí boói táikki, dóilla bodhilla de asé platform ot kamiyabi dóri boói táikki. Tótolla añára de Allaye asmani gozob ókkol héçe duniyar modé tuáñra dekótto. Hánna sónaçu, ki hoó de, háñçi nofarór, luló zorgói, dóilla bodhilla biyaramor. Hín de asé, Allaye e héndilla de asé, Iblis hásil gorí nofaridde hétolla, Iblis hásil goríbolla añáráre hín dedde. Tarfore añárattú hesas noór. Dóilla bodhilla cázor óiya, dóilla bodhilla nokol goróiya, dóilla bodhilla de asé, koumoré háttho mari hoóiya. Arkanor zominor modé Allah taalaye uggúa mujahidor gas fúçaibolla buliyóre, uggúa mujahid de feçáiye Saudi Arobor zominottún Arkanor zominor modé gas aiccé dé. Uggúa mujahidor gas. Aiyó 10,000 fuain aiyó hé hoiyé dé. Ek bosóror modé bana 7.5 lak ziín, 8.5 lak, hótoror modé 80 dé Ruáingga ziín así. Híinottú 30,000 fuain neredde óile. Añára ek bosóror gula zodi Arkanor zominolla kurbani di nofaridde óile, endilla kuttega zindigi gorá behétor óiye dé né? Hé? Te hétolla héndilla gondar bari tákibo moot foijjonto añárar uore. Dhakettó tuáñrare, añára baire bidecór mazé zedún así, añára honókiye de asé Arkanor zominoré noforai, ze zeddúr fari héddúr. Fottí mace mace Arkanor zominor mujahidor gas fuitte dé híbar modé fañs fani añára dir. Tuáñra Arkanor kúcbo foór, Arkanor hár ekkán dekór, tuáñra zai kiyá nofarór? Tuáñrar iman hoçé, sóoñc hoçé, dil hoçé? Hétolla tuáñrar honó cánti nái. Héilla dukkór azabor zindigi duniyar uore yó, mootor baade yó. Acá gorídde Allah taalaye sóiyi hók siniyóre Arkanor zominor modé Islamor azad loibolla, gáçaibolla Allaye tuáñrare kobul gorók, noódde óile yá ki tuáñrare de asé Allaye endilla de Allar gozob diyé, héndilla aró Musa alaihissalamor koumor dóil gorí gorí diyóre fura koumtí aró dóngco goijjíl. Diyan magi di dua. Añárattún ehón dec sára manúic, añárar kiyóre dora foráiye, añárar kiyóre asé, ór takkar elóm foráiye. Añárattún ehón elóm fora foredde dinedde duniya zeiyí de héddur, namaz san fori fari de héddur, zedin dec azad ó, nizor rait, nizor zobin, nizor eskul, nizor ofis, hédin nizor ofisot nizor mastore héndilla goríyore foriyum de na. Añárar kiyóre modorosaye, añárar kiyóre asé eskule. Hé, añárattú fora forer din duniya sinibolla aiyédde nosónore, just 60 bosór, 55 bosór faraiyé de héndilla alem ókkol, mastor ókkole foraibó. Hoddúr foijjonto? Uggúa fua 12 bosór óiye de héddur foijjonto. 12 bosór faraiyé hoilé hítare moidanot tuinnín. Éilla goríyore decór azad lode. Te hás goríyore, tuáñrattú añár hotá fúniyore kúb hosara aibó dilot, ocánti lagibó. Honó hálotor mazé mayus noóiyo. Hone hone zaiba de Islamore basaibólla. ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army héçe. Tuáñrare hóros diya zaibó, tuáñrare de asé zong goríbolla zedún samana lage, edún diya zaibó. Fottí mace mace tuáñrar hóros diya zaibó, beton diya no zaibó. Kiyólla? Allar zate pakor dinore hefazot goríbolla ze honó uggúa Allar bonda zodi jahatot zade óile, híba tonhale zade óile, héçe zodi cóhid óiye, accident óiye de óile, híbare ki hoó de, cóhidi hoó no za, hér hoitó zadde. Zodi tonhale óiyore honó uggúa manúic jahador ham goré de óile, híba cóhidor rastar modé, héndilla de asé, cúba goittó sadde. Just manúic uggúa tonhale óiyore zodi jahatot giyé, manúic híba zodi cóhid óiye ba Arkan óiye hoilé, ham goittó giyé de héçe manúic uggúa accident óiye de, hé mesalot foóñser goi. Te hétolla tuáñrare honó kiyóre tonhá nái, hóros diya zaibó. Foila cúrut 5,000. 5,000 or tole diyóre tuáñr ham loi tuáñr kamiyabi dibo de. 15,000 tiañ foijjonto tuáñlla hóros asé. 15,000 taka tuáñlla hóros asé. Fottí mace mace. 5,000 tiañ tole tui 15,000 taka foijjonto. Tuáñr elaj, tuáñr hána, tuáñr sób kessú, tuáñr zongol ide zedún suro saman lage, hín beggín diya zaibo. Honókiye tui zodi tomanna asé en hoódde óile, Allar dinoré basaibálla, ze Kúdaye duniya dui jahánoré basai banaiyé, hé Kúdar hókumoré falon goríbolla Arkanor zobinot mosjid madrasa cóhid goijjé de híinoré zinda goríbolla, Ruáingga musolmanor maaré boinoré zulum goijjé de híinor bodola nibolla, honó zodi gairot bonottú zodi mone hoóde óile, añár loi zuhazuk gorí faribá. Aññí acá gorídde, añárattún Arkanor zobinor modé jáhad agorá sára, alorá sára, añárar honó duniyat ahérator balai nái. Etolla hoóidde onoráre tonhá nái, hóros diya zaibou 5 ottú 15,000 táka foijjonto. Zongor modé zedún suro saman lage, hédun diya zaibou. Pehéle curuátor modé tuñí noiya manúic óiye dé óile, tuáñttú 3 sailla 4 macór sokól loiyóre nela foribóu. Neliyóre tuáñttú thennin mennin diyóre tuñí fas óiye dé óile moidanot zai faribá dé. Esára tuáñttú age thennin diya foribóu 3 sailla 4 macór sokól. Toi acá gorídde honókiyottú